Hello, and welcome back to the channel. As most of you know, I'm Topher. And for those of you who don't know and just randomly decided to click on my video, welcome to the channel. I'm Topher. Thank you for stopping by. So we're here to do a reaction, and we're diving back into 3 Will Be Free. We're diving into episode 4. It's been a little bit since I watched episode 3, but in the last episode, I remember our trio, Mew, Shin, and Neo, they were hiding out at the hotel, and the lady running the hotel, Kick, I believe, maybe, she was being abused by her husband, which we don't like to see, even though her husband was a cute, the actor who played him was a very handsome man, and his pants fit very, very well. She was being abused by him, so we automatically did not like her husband. And Mew was having like heart-to-heart like girl talk with her, and like was really giving her the motivation, and it felt like we were having a real just like bonding moment between them, like a very women empowerment bonding moment. I was like, okay, yes, I love this representation. But then homegirl decided that she was going to kill her husband and blame it on Mew and our trio, and said, well, look, police are already looking for you, so might as well. Sorry, girl. You told me I needed to survive, so I'm doing what I got to do to survive. I'm like, oh man, I'm so sorry. That's a shot. That's a shot straight to the feels. I'm like, oh baby, I'm sorry. I know you felt like you made a connection with her. That sucks. That sucked ass. So they're back on the run, and we are just going to pick up and see where this goes. รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไปอาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรมความรุนแรงเพศและการใช้ภาษาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนเปิดห้องเหรอชั่วคราวหรือค้างคืนละจ๊ะผมยินดีจ่ายไม่อั้นเลยขอแค่ลูกชายผมปลอดภัยก็พอแล้วเจ๊จะให้หนูทำอะไรอ่ะฆ่าผัวเจ๊เลยไหม191ใช่ไหมคะมีคนยิงสามีฉันตายที่นี่แหละมิวไปได้แล้วมิวเร็วมิวพี่มีวิธี Yes. And then May and Tor also started to hit the road to hunt after them. Sure. ก็คงงั้นแหละ มันก็เป็นที่พึ่งเดียวที่กูนึกออกตอนนี้อย่างน้อยเราก็หลบที่นี่ได้สักพักหนึ่งแล้วกูก็มั่นใจว่ามีใครตามมาเจอกูไม่มั่นใจที่อะไรนั้นแหละทีเนี้ยมึงไม่ต้องห่วงมิว Understandable. แฟลชไดรฟ์ตัวเนี้ยมันจะทำให้เราเป็นอิสระคนที่ให้แฟลชไดรฟ์กูมาเขาบอกว่ามีข้อมูลทุกอย่างของเสียธนาอยู่นิวแกไม่ได้บอกเลยนะว่าแกได้แฟลชไดรฟ์นิวได้ไง Don't worry about it, friend. เขารู้เว้ยงานนี้เดือดแน่ I found it. Don't worry about it, friend. ชินเดี๋ยวก่อนชินฟังเราก่อนชินฟังเราก่อนดิฟังอะไรวะนี่เราสาวไว้ใจกลับมาช่วยแกแล้วแกมาโกหกเราแบบนี้เนี่ยนะ Okay, so we told him เรา at ไม่ได้จะโกหกนะ least. ชินถ้าเราไม่พูดไปแบบนั้นน่ะแกจะช่วยเราไหมล่ะแล้วทำไมหมิวรู้แต่เราไม่รู้อ่ะมือปืนมันบอกหมิวเองเราตั้งใจจะบอกแกอยู่แล้วนะเว้ยเราแค่หาจังหวะอยู่นี่พวกแกกะเราเป็นเหยื่อแล้วก็หนีรอดกันเป็น2 คนแล้วก็ทิ้งเราไว้ใช่ปะไม่ใช่อย่างนั้นเว้ยชินเรามาขนาดนี้แล้วนะดูตอนนี้ดิถึงขั้นนี้แล้วนะเว้ยเป็นเชี่ยอะไรเราก็ต้องไปด้วยกันแกเชื่อเราดิวะ I mean, it's kind of hard for me to trust you when you've been lying to me this whole time, but งั้นเราขอเก็บแฟลชไดรฟ์ไว้เองได้ปะ especially when you're not wearing a crop top. แกจะเอาไปทำอะไรวะ ก็ในนั้นมีข้อมูลของพ่อเราอยู่อะอย่างน้อยก็ให้เราได้ตัดสินใจว่าเราจะทำไงต่อ
ไหนจะร้อนแกร้อน She's like, girls, this is all well and good. Can we go? It is hot. Lord. เย็นเหมือนเดิมอเมริกาโน่เย็นแก้วหนึ่ง มึงแน่ใจใช่ไหมว่าเราตามกันมาถูก ช่วงเนี้ยบ้านเราต้องระวังเลยนะ มันมีโจรเข้ามาในพื้นที่เราอะเมื่อวันก่อนน่ะมันไปปล้นม่านรูดอะฆ่าทั้งผัวทั้งเมียตายเลยอะเด็กมันก็ไม่เว้น จริงเหรอพี่ โคตรโหดเลยอะ จริงสินี่ก็ตามจับอยู่อะ Did you see a dead wife and husband? Or dead wife and child? Or มันก็ตาม was that just something you heard and ป they're ระชาชน missing? คนตาดำๆอย่างพวกหนูอะก็ต้องฝากชีวิตไว้ที่พวกพี่แล้วแหละ ก็ฝากพวกเราด้วยช่วยกันดูแล้วกัน ได้จ้ะ ถ้าเห็นใครหน้าแปลกๆหรือแปลกหน้าอะไรก็แล้วแต่ อืม โทรหาพี่ได้เลย ได้เลย แจ้งมาเลย จัดไป นะฮัลโหลครับ ครับอยู่ร้านกาแฟครับ ได้ เดี๋ยวเสร็จแล้วจะไป ได้ครับ กาแฟเข้มเลยนะ ขับรถทางไกลกันเหรอ วัยรุ่น เข้มๆหน่อย จะได้ตื่นๆครับ ระวังหน่อยแล้วกัน ขับรถทางไกลอ่ะ รถใหญ่มันเยอะ อันตราย ถ้าง่วงอ่ะ ก็แวะข้างทางนอนก่อนแล้วกัน แล้วนี่มาจากไหนแล้วจะไปไหนกันเนี่ย กลับบ้านครับ บ้านอยู่ที่ไหน Girl, you don't have to be so secretive. You can just say a เฮ้ย place. น้อง พี่ขอค้นตัวหน่อยได้ไหม The more suspicious you act, is the more he's gonna want to engage with ไม่มี you. อะไรหรอก Could have just said, "Oh yeah, I'm going ช่วง back นี้ home ในพื้น to ที่พี่อ่ะมันมีโจรเข้ามา พี่ก็ whatever ทำตามหน้า city ที่ they อ่ะ were in before." ให้ความร่วมมือพี่หน่อยนะ ลุกขึ้น But you want to start acting suspicious, then that's going to put him on your scent even more. Yes, Mike. Go trip and spill the coffee. ขอโทษค่ะ เปียกหมดเลยจะเข้าเวรต่อ หนูไม่ได้ตั้งใจค่ะพอดีหนูรีบไปหน่อยนะคะเดี๋ยวหนูเช็ดให้นะคะ เข้าเวรด้วย ขอโทษค่ะโอ๊ยเดี๋ยวหนูเช็ดให้ดีกว่าค่ะ ไม่เป็นไรน้องไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่เช็ดเองไม่เป็นไร ไม่เป็นไรค่ะ หนูเป็นคนทำเดี๋ยวหนูเช็ดให้ค่ะ น้องไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่เช็ดเอง เลอะไปหมดเลยค่ะเนี่ย ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่เช็ดเองเฮ้ยครับ Better play distraction. หัดใช้สมองให้มากกว่าปืนบ้างนะ Oh, my baby. Oh, are you his brother? Of course, because you're both fine as hell. Why wouldn't y'all be related? ไอ้นิโอมึงมาได้ไงเนี่ย กูกับเพื่อนตั้งใจมาเที่ยวแถวนี้พอดีอะแล้วทำไมไม่บอกกูอะ I love these glasses. จะได้ลางานพาเที่ยว กูไม่อยากรบกวนมึง แล้วกูโทรไปทำไมไม่รับ ข่าวอะไรก็ไม่ส่งมาเลย กูก็เป็นห่วงมึงจะอยู่ยังไง กูขอโทษ งานกูเยอะอะกูไม่ค่อยมีเวลา มึงมีอะไร มึงหมายความว่าไงวะ กูพี่มึงนะ ทำไมกูจะไม่รู้ กูรู้ว่าคนอย่างมึงอะถ้าเกิดไม่มีปัญหาไม่กลับไปที่นี่หรอก I
มีเรื่องให้มึงช่วยอะเรื่องอะไร นี่มึงกับเพื่อนฆ่าคนแล้วก็หนีไปให้กูช่วยเหรอ กูบอกแล้วไงว่ากูไม่ได้ฆ่า ทุกอย่างเป็นฝีมือของเสียธนากับลูกน้องมัน แล้วมึงไปยุ่งกับเมียเขาทำไม กูก็คิดว่ามึงจะไปอยู่กรุงเทพจะทำงานดีๆ มึงก็หาแต่เรื่องเดือดร้อนไม่ทำให้กูเดือดร้อนเนี่ย มึงคิดบ้างปะถ้าเกิดพ่อกับแม่อยู่อ่ะเขาจะรู้สึกยังไง กูเลี้ยงมึงมาตั้งแต่เด็กอ่ะเพื่อให้มึงเป็นคนแบบนี้เหรอ มึงเห็นเงินสำคัญกว่าศักดิ์ศรีใช่ปะ แล้วชีวิตกูอ่ะเคยทำเฮี้ยอะไรถูกปะ Have you? นี่สรุปมึงจะไม่ช่วยกูใช่ปะก็ได้ กูไปก็ได้ I didn't say I wasn't gonna help you. I'm just trying to put the gravity of the situation. You know, trying to put things in order here. Like, child, they're just legs. หมิวมีพี่กูชื่อลีโอเป็นหัวหน้ากรมป่าไม้ที่นี่ สวัสดีครับ ผมลีโอครับ Leo and Leo. ชื่อหมิวนะคะ ครับ ชินพี่เราเอง เป็นหัวหน้ากรมป่าไม้ สวัสดีครับผมชินครับ สวัสดีครับ วันนี้อากาศร้อน เราเข้าไปข้างในดีกว่าไหม I mean, ดี if นะ you คะหมิวหิว insist. น้ำพอดีเลย ใส่รองเท้าแป๊บนึงนะคะ Girl, me too. Thirst is เฮ้ย real. เร็วๆมึงร้อน รู้แล้วนะ เป็นอะไรหรือเปล่าครับ เหมือนตะคริวจะกินนะคะ ข้างไหนครับ I got cramps too. Can you carry me? ซ้ายอะค่ะ งั้นผมขออนุญาตนวดนะฮะ Please. จะได้หายไว Hey, hold on, let me get my massage oil out my back real quick. Here you go, baby. ดีขึ้นไหม ดีขึ้นค่ะ But I think the cramp is working its way up my บ่อย thigh. ปะเนี่ย แป๊บเดียวหายแล้ว มึงเป็นบ้าอะไรเนี่ยฮะ กูจะมาสั่งออย It's like, girl, mind your own เคย business. เจอหน้าครั้งแรกก็นวดขาให้กูเนี่ยนะใช้สมองคิดปะเนี่ย ผู้ชายประเภทไหนวะแทนที่จะช่วย ด่าอยู่ได้ ขอบคุณนะคะ ครับ โอเค เดี๋ยว Shooting in the backseat, like, girl, I got cramps too. ขอบคุณนะคะ อันนี้น้ำครับ ขอบคุณครับ อันนี้น้ำครับ ขอบคุณค่ะ เฮ้ยลีโอ เดี๋ยวกูขอใช้คอมหน่อยนะ เอาดิ แต่เครื่องนี้นะเครื่องนู้นพัง เดี๋ยวพี่ไปดูที่นอนให้ก่อนนะ ขอบคุณนะคะ ชิน เราขอแฟลชไดรฟ์ได้ปะ เราขอดูคนเดียวก่อนได้ปะ ทำไมวะ Because I want ว่า to แก make ไม่เชื่อใจ sure. พวกเราแล้ว I mean, again, trust is not that easy to build when you've already broken it. So มึงโกรธมันเรื่องที่มันไปเอากับแม่เลี้ยงมึงใช่ปะ เรื่องนั้นเราไม่สนใจอยู่แล้ว I don't care about that, แต่ but ใน he มีข้อ lied มู to ลข me. องพ่อเราอยู่อะขอให้เราเป็นคนได้ดูและตัดสินใจได้ปะว่าเราจะยังไงกับมันต่อ Don't forget, if my dad goes away, it's gonna affect my แต่ life ใน too. เมื่อในเนี้ยนะมันมีข้อมูล I ain't ที่ got พ่อ nobody มึง else ทำ taking อะไร care of เร็วๆ me. ไว้จริงอะมึงก็เอาไปใช้ประโยชน์ดิ อย่างน้อยพวกเราก็รอด หรือว่ามึงจะเปลี่ยนข้าง ไม่ต้องห่วงหรอกมิว I mean, I'm gonna be alive ถ้าจะ either ปล่อยให้ way. แกตายอะเราปล่อยแกไว้ในตึกนั่นละ งั้นกูไปรอในรถนะ
folder's only 15 megabytes, so there can't be that much in it. Maybe like a Word document or something. พวกเรามีเรื่องอยากให้แกช่วยอะแต่ หนึบกับวุ้นมะพร้าวสดชื่นกับเครื่องดื่มชาเขียวโออิชิกลิ่นองุ่นเคียวโฮเขียวหนึบหนุบ Judy. ทำไมมันนานจังวะ ไม่รู้ว่ะ ไม่ใช่ข้อมูลในแฟลชไดรฟ์หายไปหมดแล้วนะมึง ไอชินไม่ทำแบบนั้นหรอก เฮ้ยชิน ชิน ชิน เฮ้ยมึงแล้วแฟลชไดรฟ์อะ I mean, you could send her to go after him. Somebody go take care of the poor boy who's been traumatized by whatever he just saw. นี่คุณพานางดารานั้นออกหน้าออกตาแบบนี้ได้ยังไงทำอะไรทำไมไม่ไว้หน้ากันบ้าง ผมก็บอกคุณแล้วไงว่ามันเป็นเรื่องธุรกิจ คุณวาเขาช่วยให้ผมได้เจอลูกค้าใหม่ๆ ได้ทำให้ผมเจอคนกว้างขวางขึ้น มันก็แค่นั้นเอง อ๋อ นี่แสดงว่าฉันไม่มีประโยชน์ช่วยอะไรคุณไม่ได้ ก็เลยต้องเอานั้นมาเป็นเมียช่วยเสริมบารมีคุณงั้นใช่ไหมที่คุณมีทุกวันเนี้ยไม่ใช่เพราะฉันเคยช่วยคุณไว้เมื่อก่อนเหรอ นี่คุณพูดแบบนี้นี่คุณทวงบุญคุณเหรอ แล้วที่คุณอยู่สบายมีบ้านหลังใหญ่อยู่ ลูกได้เรียนดีๆ มีเสื้อผ้าสวยๆใส่ ใช้เงินแบบไม่ต้องคิด ไม่ใช่เพราะผมเหรอ ฉันไม่ต้องการเงินไม่ต้องการความสุขสบายมากไปกว่านี้ แต่ฉันมีเกียรติมีศักดิ์ศรีฉันจะไม่ยอมให้ผู้หญิงคนไหนมามีสิทธิ์เหนือฉันถ้าคิดจะมาแทงที่กัน ก็รอให้ฉันตายก่อนแล้วกัน Well, I guess that's what happened. ชิน โอเคปะวะ โอเค โอเค มีอะไรอ่ะ มึงก็บอกพวกกูได้นะเว้ย มึงไว้ใจกูได้นะ เราเพิ่งรู้ว่าพ่อเราเป็นคนสั่งฆ่าแม่เรา เชี่ย พ่อมึงโคตรโหดเลยอ่ะ รู้ว่าพ่อมึงเลวนะเว้ย แต่ไม่คิดว่าจะเลวถึงขนาดฆ่าเมียตัวเองได้ I mean, would you really put that past him though? I wouldn't. กูขอโทษ กูไม่ได้ตั้งใจจะด่าพ่อมึงนะ Well, he's kind of a dick. แต่พ่อมึงแม่งก็เลวจริงๆอ่ะโคตรเชี่ยเลย เราก็ไม่รู้ว่าจะเรียกเขาพ่อต่อดีหรือเปล่า เขาฆ่าคนที่เรารักที่สุดในชีวิตไปแล้ว มึงรู้ป่ะ บางทีโลกเราแม่งก็เชี่ยแบบเนี้ยแหละ กูถึงต้องไว้ไว้ก่อนไง สร้างภูมิคุ้มกันให้ตัวเองเว้ย จะได้ไม่ต้องเจ็บปวดทีหลัง Girl, she's speaking from experience. เฮ้ย ใครก็ให้ผิวปากตอนกลางคืน ไม่เคยได้ยินโบราณเขาพูดหรอ คืนนี้ก็อยู่กันที่นี่นะ ป่าแถวเนี้ยไม่มีใครไม่อยู่แล้ว ปกติพี่ก็มานอนอยู่คนเดียว เวลาอยากอยู่เงียบ แหม ใช่เปล่า แอบพาสาวมานอนบ้างปะเนี่ย ๆ ผู้หญิงที่ไหนกันเล่าแถวนี้มีแต่ผู้ชาย Oh, สาวที่ไหน really? เขาจะอยากมาอยู่ที่นี่ ยุงก็เยอะ But I mean, I'm fine with you bringing men back there too. หยอดจังเว้ย He's down, girl. เอายากันยุงไปเล่นกัน That's still my brother. กัดไม่กลัว กลัวไม่กัดมากกว่า โอ้ยหมิวเบาๆหน่อยได้ปะมึงอ่ะ ที่นี่ป่านะเว้ยไม่ใช่ซ่อง ไม่ต้องแลกขนาดนี้ก็ได้ Child? ฮัลโหลครับ โอเค เดี๋ยวผมรีบไป He said, back off my brother's dick, please. ค่ะ I mean, can you blame ป้า him? ชิ Look น เรา at ไป him. ดูห้องของเรากันดีกว่า นี่มองข้างนอกเล็กๆ แต่เข้ามาจริงๆ นี่กว้างเหมือนกันนะเนี่ย ดีอ่ะ แง่ด้วย เฮ้ยหมิว Please don't let Leo die. แล้วทำไม
กูจะจีบไม่ได้อะฮะหรือว่ามึงคิดว่าผู้หญิงอย่างกูไม่เหมาะกับพี่ของมึง กูไม่ได้คิดอย่างนั้นแต่คนอย่างพี่กูอ่ะไม่ทันคนอย่างมึงหรอกอย่างมึงอ่ะบอกคนอย่างกู กล้าพูดเนาะคนอย่างมึงไม่มีตังค์อ่ะกูไม่เอาหรอกถ้ากูจะเอานะกูเอาชินดีกว่า หล่อก็หล่อ I รวย mean, ก็ he ร is วย cute, he is rich, แถมยังการศึกษาดีอีกต่างหาก and he's sweet. ถ้าใคร He's a ได้ sweet เมีย boy. สบายทั้งชาติ Any woman would be lucky to have him, or any ใช่ man. ไหมคะป่าชินคะวันนี้ป่าชินอยากนวดตรงไหนดีคะอยากจะนวดบ่านวดแขนนวดขาหรือว่า งั้นพวกมึง2 คนก็นอนนี่ไปแล้วกันกูไปนอนข้างนอกเองก็ได้ เอ้าเตียงมืออยู่ข้างนอกแต่แรกมึงไม่รู้หรอ I mean, the three y'all, there's plenty of room. The three y'all can share the inside. อ้าวเปิดประตูแล้วไม่ปิดวะเดี๋ยวยุงก็เข้าหรอกถ้ากูเป็นไข้เลือดออกนะมึงจ่ายค่ารักษาพยาบาลกูด้วย พี่มีธุระอะไร โทษทีนะครับหัวหน้า พอดีว่ามีคนมาขออนุญาตใช้พื้นที่ป่าในการศึกษาพันไม้นะครับ สวัสดีครับ พอดีผมเห็นว่าป่าที่เนี่ยค่อนข้างที่จะอุดมสมบูรณ์แล้วก็มีพันไม้แปลกๆเยอะเลยครับ ผมกับเพื่อนสนใจ ก็เลยอยากจะขออนุญาตหัวหน้าเข้าเยี่ยมชมป่าในพื้นที่หัวหน้าได้ไหมครับ แล้วไหนใบอนุญาตครับ ต้องทำให้ถูกต้อง ไม่งั้นผมจะเดือดร้อน นี่ครับใบขออนุญาต I mean, girl, you could have just filled out a form. It would have taken like 10 minutes. You don't have to bribe me. I follow the rules. You just had to fill out the fucking form. I feel like he'd be really happy to cooperate if you just filled out a form. ผมคงอนุญาตให้ไม่ได้หรอกนะครับ รู้กันอยู่ว่าพวกคุณมาทำอะไรกัน อย่ามาอ้างเรื่องดูพันไม้เลย และตราบใดที่ผมยังเป็นหัวหน้าอยู่ที่นี่ ผมไม่อนุญาตเด็ดขาด His friend's like, Lord Jesus. ไม่เป็นไรครับ ถ้างั้น ผมไว้กลับมาขออนุญาตใหม่ ตอนที่คุณไม่ได้เป็นหัวหน้าที่นี่ก็แล้วกันนะครับ It's like, how dare you bring this to my work? I expected better ที่ from พี่ you. ยังไม่หยุดใช่ไหม Or maybe I expected exactly this from you. Never mind. ก็ผมเห็นว่าหัวหน้ากำลังเดือดร้อนนี่ครับ ส่วนผมก็ต้องการเงิน แล้วจะมาอ้างเรื่องความจนเพื่อทำผิดกฎหมายอย่างนั้นเหรอ รู้จักภูมิใจในหน้าที่ของตัวเองหน่อยสิ ตายไปให้คนสรรเสริญ อย่าให้คนด่า It's like, what's the matter to me? I'll be dead. มีอะไรที่เรายังไม่รู้อีกปะ Anything else you hiding? You sure, girl? ไม่มีแล้วทำไมต้องมองหน้ากันเหมือนรู้อะไรกัน2 คนด้วย ไม่มีอะไรจริง ไม่มีอะไรก็พูดออกมาดิทำไมอะเรารู้ไม่ได้เหรอ Did you sleep with my dad too? Like, what? งั้นเราไปก็ได้นะ เฮ้ยชิน คือพวกเรามีเรื่องใหญ่ให้แกช่วยอะแต่เรารู้ว่ามันเป็นเรื่องใหญ่ ที่จะให้แกมาช่วยพวกเราจัดการพ่อแก คนแบบนั้นน่ะพ่อยังไม่อยากเรียกเลย แกแน่ใจเหรอวะ พ่อเขาไม่พลากสิ่งที่ลูกรักที่สุดไปหรอกคนอย่างเขาอ่ะสมควรได้รับรู้รสชาติของการถูกหักหลังบ้าง ตอนเนี้ยเรามีข้อมูลธุรกิจผิดกฎหมายทั้งหมดของพ่อแกอยู่ในแฟลชไดรฟ์ตัวนี้ แต่เราต้องหาคนกลางที่เอาข้อมูลเนี้ยไปใช้ให้เป็นประโยชน์ให้ได้ มึงพอ
อจะรู้จักใครที่พ่อมึงเขากลัวบ้างไหม Could we also maybe get a second flash drive and make a copy of that just in case something happens to that one? Because y'all keep whipping this flash drive around all willy-nilly instead of putting it in like a pocket or a suitcase or somewhere safe. ก็พอจะมีอยู่คนนึง So maybe we go get Leo, say, hey, do you have an extra flash drive I could borrow, or just maybe copy it, something. ขอบคุณที่มานะครับในหัว Hello. ผมไม่รู้เลยนะครับเนี่ยว่าเสียชอบร้านตัดผมแนวนี้ด้วยอะ ในหัวเห็นข่าวหรือยังครับ เจ้าหน้าที่ป่าไม้ที่โดนยิงตาย ฝีมือเสียเองเหรอ ผมจัดการปัญหาเรื้อรังให้ในหัวแล้ว ผมก็อยากให้ในหัวจัดการปัญหาให้ผมบ้าง แต่ผมไม่ค่อยชอบวิธีการของเสียเลยอะครับ ผมว่าคนเรามันพูดกันดีๆได้ ถ้าพูดกันดีๆแล้วเข้าใจ สงครามมันก็คงไม่เกิดหรอกครับในหัว โอ้โหคมอย่างกับใบมีดโกนเลยนะครับเนี่ย มาเข้าเรื่องของเราดีกว่า ผมขอแค่ในหัว The barber's like, can you please stop talking? Because I'm not trying to cut you while I'm... Can you please keep your mouth shut? Please stop talking while I'm shaving you, please. Sir. I'm not trying to get shot by your men because I cut your face because you wouldn't stop เสีย talking. รู้ไหมครับว่าอะไรที่เสียซื้อไม่ได้ อะไรล่ะครับ ร้านตัดผมร้านนี้ไงครับ เสียน่าจะรู้จักซื้อร้านตัดผมเหมือนผมนะ นี่ผมชื่นชอบเสียมากๆเลยนะเนี่ย ขนาดมีดโกนจอคอหอยแบบนี้ยังไม่ยอมแพ้เลย แต่จะชนะหรือเปล่า ไว้เจอกันวันประมูลนะครับ Oh, ass. Hello. That's Jesus. Hey, Mr. Barber, how you doing? คน I ที่ก guess ล้า we'll เล่น just กับ shave พวก the เรา other half of the face later. ก็มีแค่นายหัวจอเนี่ยแหละ แล้วแกคิดเหรอวะ ว่าเขาจะช่วยเราจริง ต้องลองเสี่ยงดู ในหัวจอนคนนี้นี่ ใช่คนที่เขาเป็นเจ้าของโรงแรม ใช่ แกรู้จักด้วยเหรอ เปล่า กูแค่เคยได้ยินชื่อเฉยๆอะ นั่นแหละ ได้ข่าวเขาโหดกับพ่อเราหลายเท่าเลยนะอยากจะลองเสี่ยงดูไหม I swear her backstory is so complicated. She's been through so many things. Swear to God, if y'all don't put this fucking flash drive away somewhere safe and stop flinging it around out in the open like this, the amount of dust and dirt y'all have gotten up in this damn thing by now, ๆ อะไรหรอ I'm surprised it still works. ต่อไปเนี้ย ถ้ามีอะไรอย่าปิดบังเราอีกได้ไหม อย่าทำเหมือนว่าเราเป็นส่วนเกินหรือว่าเป็นคนนอก เป็นแค่ตัวประกันที่แกจับมาได้ปะ เราขอโทษ แล้วเราก็สัญญานะเว้ยว่ามันจะไม่เกิดขึ้นอีก Very nicely manicured hands. Both of them, actually.
are you about to do now, Lord? Okay, pantsless party. I'm here for it. ไอพลมันเคยเล่าเรื่องพี่ให้แกฟังบ้างไหม ก็เคยนะพี่ มันเล่าว่าไงบ้าง พี่พลเขาบอกว่า พี่ดูแลเขาดี อยู่ด้วยแล้วสบายใจ พี่พลเขาก็บอกผมเสมอนะว่า ให้ฝากดูแลพี่อะ คนอย่างไอพลน่ะเนาะ I'm so sad that he เก่ง go. ไปดูแลคนอื่น เป็นห่วงคนอื่น แต่ไม่เคยคิดดูแลตัวเองดีๆบ้างเลย He was so close. พี่รู้ไหมว่า ถ้าผมไม่ได้พี่พลรู้คงตายไปแล้วเหมือนกัน มันไม่เคยเล่าอะไรกูฟังเลยเต๋อวันๆมันทำอะไรบ้าง แต่กูก็เป็นห่วงมันตลอด กูเคยห้ามมันหลายครั้งแล้ว แต่มันไม่เคยฟังกูเลยอะแล้วเป็นไง สุดท้ายก็เป็นอย่างที่กูพูด มันต้องตายด้วยเรื่องแบบนี้แหละ แล้วพี่จะตามผมมาทำไม พี่จะมาหยุดผมเหรอ กูแค่อยากจะรู้จักโลกของคนที่กูรักบ้างไงเต๋อ ผมกลัวว่า ถ้าพี่ได้เห็นโลกของพวกผมแล้วอะพี่จะไม่เหมือนเดิม แล้วกูมีอะไรจะเสียเหรอเต๋อ It really does break my heart. Because they were so happy together. มึงมานอนข้างกูได้ไหม And they were so close to having their happy ending. But don't get frisky. I'm still a lady. แบบนี้ก็พอ กูแค่อยากรู้สึกว่า กูยังมีคนอยู่ข้างๆ รู้ว่าคนที่มากับนีโออ่ะ เป็นใคร นั่นน่ะ ลูกของเสียธนา I'm sorry. Part 4. Part 3. Canon Mini Photo Printer มินิไซส์พกไว้ปริ้นฟินเวอร์ Hey, come on, swimming hole. Come on, chesticles. Okay. I enjoy this transition. This great episode. Yes, let's frolic in the water. Okay. Nobody said you had to wear pants, but okay, I guess. Okay, wet man spreading for Jesus. No, yes, I love this episode. I love that she's gonna go
splash around with a full face of makeup. She's like, I'm still gonna have all my eyeliner. I'm gonna have my smoky eye. It doesn't matter what my activity is. มีอะไร Press juices. เอ้านีโอนี่กลับบ้านมาเมื่อไหร่ไม่เห็นเลย เมื่อวานนะครับพี่เพิงพอดีผมพาเพื่อนไปเที่ยวไม่ได้เจอนานสบายดีนะครับ โอ้ยเหมือนเดิมก็ดีครับ เป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นเหมือนตอนพ่อหัวหน้า แล้วเราอ่ะมาที่เนี่ยมีธุระอะไร ผมขอคุยธุระส่วนตัวกับหัวหน้าได้ไหมครับ โอเค I mean, no one said you had to put on a shirt now. We can talk in private without that. Rude. มีธุระอะไร ก็เรื่องเดิมอะครับ เรื่องคนมาขอใบอนุญาตเข้าป่า พูดเดิมอีกแล้วใช่ปะผมบอกพี่กี่ครั้งแล้วว่ายังไงก็เป็นไปไม่ได้ พี่เลิกคิดซะเถอะ หัวหน้า ผมเห็นนะ ผมรู้ว่าคนที่มากับนีโออะเป็นใคร นั่นน่ะ ลูกของเสียธนาที่เขาตามหากันอยู่ใช่ไหม หมายถึงอะไร ไอ้นีโอเนี่ย มันเพิ่งหนีคดีมาใช่ไหม แล้วก็พาลูกเสียคนนั้นมาด้วย พี่ต้องการอะไรพี่บอกมา ก็คือถ้าหัวหน้าไม่อยากให้ผมส่งเบาะแสเกี่ยวกับลูกเสียว่าอยู่ที่นี่ หัวหน้าก็ต้องช่วยผมนะ ช่วยเซ็นใบอนุญาตเข้าป่า ให้คนเมื่อวานได้ไหม นี่พี่จะขู่ผมเหรอ Yes, he is. ไม่ได้ขู่ครับ No, you are. เรียกว่าผมยื่นข้อเสนอให้เจ้านายดีกว่า เอาเป็นว่าผมให้เวลาหัวหน้าไปคิด แต่ก็คงไม่นานนะ เพราะว่าผมต้องรีบใช้เงินนะครับ You gotta get better friends, better employees. This one's a dick. ชินไปไหนวะ กูเห็นมันบอกว่ามันจะไปเอายากันยุงที่สำนักงานนู่น ไม่ต้องไกลปะวะทำไมไม่ให้ลีโอมาให้อ่ะ The shorts fit very, very well. พูดถึงเรื่องพี่กู มึงชอบพี่กูเหรอวะ กูไม่ได้ชอบ กูก็แค่รู้สึกว่าพี่มึงเขาก็ดูแลดี เป็นสุภาพบุรุษ มึงคิดว่าผู้หญิงอย่างกูอ่ะจะมีผู้ชายมาทำดีด้วยอย่างนี้บ่อยๆหรอ ดูมึงดิคำก็กะหรี่สองคำก็ซ่องเคยพูดดีๆกูที่ไหนอะ Exactly. Your brother's nice. กูขอโทษ It's nice to get positive attention every once in a while. ไม่ต้องเลยมึง ไอชินมันบอกกูแล้ว มึงกับมันได้กันแล้วใช่ปะล่ะ มันเล่าให้มึงฟังแล้วเหรอ นี่กูจะบอกอะไรให้นะ กูกับมันน่ะไม่เคยได้กัน แค่จูบกันเฉย เดี๋ยว อะไรอะจะบอกนะว่าป๊อตอะ หนูช่วยเราอย่างหนึงได้ปะ ช่วยอะไร The sass. หมิวบอกเพื่อนเราได้ปะว่าเรามีอะไรกันแล้วอะ ทำไมอะหรือว่ากลัวเพื่อนล้ออายเพื่อนเหรอ เปล่าขี้เกียจรำคาญอะ มันจะโกหกกูทำไมวะหรือว่ามันอาย I mean, hell, you've been lying to her most of the series too, so. แต่ที่กูอยากรู้อะกูอยากรู้มากกว่าว่ามึงกับมันตกลงได้กันยังวะ ได้ This is บ้า what แล้ I ว want to know. ก็เพิ่งรู้จักกันนี่แหละ มึงอย่ามา Known ต each อ other แหล biblically? กูเห็นนะว่ามันน่ะมีรูปมึงกับมันอยู่ในกระเป๋าตังค์
ทางไอชินมันน่าจะชอบมึงมากเลยเนาะมึงไปทำอะไรให้มันประทับใจอ่ะ ไม่มีอะไรหรอก กูกับมันก็แค่เพื่อนกัน Go on แล้วจริงๆแล้วมึงชอบผู้หญิงหรือผู้ชายอะหรือว่ามึงตั้งใจจะเก็บทั้งแม่เลี้ยงทั้งลูกเลี้ยงเลย Child. ไม่รู้อ่ะ I mean, you don't เลือก know. เลยว่ะ I mean, you don't have to choose. I mean, you have to choose unless you're gonna be in like a polyamorous relationship. But if it's gonna be a monogamous relationship, you gotta choose one. หรือว่าโลก แล้วมึงสนใจที่จะลองปะล่ะ This music though. แล้วมึงคิดว่าคนอย่างกูอะกลัวมึงปะล่ะ Child, this soundtrack need to calm the fuck down now, ma'ams and sirs. I'm gonna stare at each other. I ain't mad about it. Is this when Shin walks up and down, Shin's gonna get his feelings hurt because his crush is making out with this lady? Can I call it or can I call it? It's like I wrote this series. Oh, poor sweet boy. เกิดอะไรขึ้นวะ มีคนเจอเราแล้ว แล้วเดี๋ยวมันส่งข่าวถึงเสียธนา Out here risking his life for the boy he likes. Just to walk in on him making out with some lady. Beautiful lady, but still. มั่นใจทุกเวลาด้วยพลังเบรก Michelin Energy SM2 Plus Oh, did y'all do the do? Oh, okay. I thought we were just going to have a little makeout session and call it a day, but did y'all do the... Okay. Hello, body. Jesus. Miu ชินยังไม่มาเลยว่ะ กูกลัวมันจะเป็นไรอ่ะ เดี๋ยวกูไปหาลีโอแล้วกัน มึงแต่งตัวให้เรียบร้อยนะ Okay, well, I guess they did. Okay. นี่กูคงห้ามมึงไม่ได้จริงๆแล้วใช่ไหมนิโอ กูตัดสินใจแล้ว Praise Jesus. ข้าราชการอย่างกูอะคงช่วยมึงได้เท่านี้แหละ ก็ถ้ามึงรู้จักหาทางลัดให้ชีวิตบ้าง คงไม่เป็นแบบนี้ป่าวะ กูแค่กลัวว่าสักวันหนึ่งมึงตรงพ่อหยุดพูดถึงพ่อแบบนี้เลยนะที่กูใช้ชีวิตอย่างภาคภูมิใจทุกวันนี้ก็พ่อทำงานที่นี่แล้วความภาคภูมิใจของมึงอะแดกได้ไหมยังไงมึงก็ส่งข่าวมาบ้างเลยกัน มึงกับกูก็มีกันอยู่2 คน ถ้าเกิดมาไม่ไหวก็กลับมา แต่ยังไงกูคงไม่กลับไปตายที่นี่หรอก ลีโอ มีไร มึงเห็นไอชินปะหมิงบอกว่ามันมาที่นี่อ่ะ แล้วมันก็หายไปเลย มันมาเอายางโยงแล้วกลับแล้วนี่ กูยังไม่เห็นเลย มันหายไปนานเป็นชั่วโมงแล้วเนี่ย นิโอ กูว่ามึงอยู่ที่นี่ไม่ได้แล้ว มันมีคนรู้เรื่องมึงแล้ว ข่าวมึงมันกระจายออกไปแล้ว เกิดอะไรขึ้นวะ มึงไม่ต้องรู้หรอก มึงรีบหนีไปคืนนี้เลย มึงหาเพื่อให้เจอแล้วออกจากป่าไป ถ้ามึงช้ากว่านี้กูช่วยอะไรมึงไม่ได้แล้ว เดี๋ยวดิ มึงเอาไปป้องกันตัว แล้วมึงยังหาเรื่องเดือดร้อนให้ตัวเองอีก Okay, but baby, I feel like you gonna need something to protect yourself too. Please don't let nothing happen to Leo, because I love him.
He's just a good brother trying to take care of his baby. กูขอบใจมึงนะเว้ยแล้วกูก็ขอโทษที่เอาแต่ซากมันหายมึงกูแม่งน้องนี่โคตรแย่ว่ะยังไงมึงก็น้องกูเรามีกันอยู่แค่นี้ But tell me you got a second gun in that drawer too, so you can protect yourself. มึงรีบไปเถอะดูแลตัวเองดี Because there's some shady dealings going on in this forest with your co-worker, plus with Tana already talking about, you remember what happened to the last forest employee who I got shot dead or something like that while he was in the barber chair? Like, I don't need you getting hurt, เราต้อง baby. รีบไปแล้วเดี๋ยวค่อยไปหาชิ้นระหว่างทาง ทำไมอ่ะ เกิดอะไรขึ้นวะ มีคนเจอเราแล้วเดี๋ยวมันส่งข่าวถึงเสียธนาแน่นอนรีบไปเถอะ เชี่ยกูต้องหนีอีกรอบวะเนี่ย She's like, I just want a good night's sleep for once, Lord.ๆ ตกลงยังไงเนี่ยหัวหน้า ไหนพี่บอกจะให้เวลาผมตัดสินใจไงพี่เอาเพื่อนนีโอไปไว้ที่ไหนพี่แจ้งเสียธนาแล้วใช่ไหม แจ้งอะไรครับ ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลย นี่ผมก็มาเอาคำตอบจากหัวหน้าเนี่ยนีโออยู่ไหน Whoop, child. Well, I guess that's your answer. กูถามว่าน้องอยู่ไหน Don't you kill my Leo. Ooh. I put the time up. It's จะบอก laughing. กูได้ยังว่าน้องมึงอยู่ไหน I mean, I honestly don't know. He took my gun and he took off. I don't know where he went. คนอย่างมึงมึงรู้ใช่ไหมว่ามึงกำลังปกป้องน้องมึงน้องสวะของมึงทั้งฆ่าคน ทั้งขายตัวแถมยังเอาลูกเสียธนาเป็นตัวประกันนี่ โกหกคนที่ทำอ่ะผมมึงนั่นแหละ นี่น้องมันหลอกมึงไม่รู้ตัวเหรอ มันก็แค่อยากให้มึงเป็นห่วงมัน มึงบอกกูมานะ กูได้ปล่อยมึงไป Will you though? Because I don't know that you will. And you really haven't done much as far as like เคยมีน้อง torture ไม่เคยมีความ goes. รักมึงไม่เข้าใจหรอ ต่อหยุดก่อน ขอโทษนะคะที่ต้องทำแบบนี้ บอกมาดีกว่าค่ะ ว่าเขาอยู่ I ที่ไหน don't know. He drove off while I was in the office. How am I supposed to know where he went? คุณช่วยอะไรเขาไม่ได้หรอกนะคะ เท่าที่เห็น น้องคุณเขาก็ไม่ได้มาหาคุณ ถ้าเขาไม่มีปัญหา บอกฉันเถอะ คุณจะได้ไม่เดือดร้อน เสียเวลาว่ะ ยังไงแม่งก็ไม่บอกหรอก ฉันช่วยคุณแล้วนะคะ I hate it here. พี่แม่ ถ
าพี่อยากรู้ว่าโลกของพี่พลเป็นยังไง พี่ก็ข้ามมันเองดิ I hate it here. I hate it here. Maybe you can like shoot him in the shoulder and just assume that he's gonna die of like infection to the bullet wound and like just leave him. I hate it here.มือขนาดนี้ใครจะเห็นอะไรวะ มึงว่าหนีกลับบ้านไปแล้วปะวะบางทีมันอาจจะถอดแผลแล้วก็หนีกลับไปคนเดียวแล้วก็ได้รู้เว้ย คนอย่างชินนะถ้ามันรับปากว่าช่วยมันก็คือช่วย ถึงกูจะรู้จักมันได้ไม่นานนะแต่มันไม่ใช่คนที่โกหก ขนาดเรื่องที่มันเอากับกูอ่ะมันยังโกหกมึงเลยมึงฟังกูนะพวกเรากับมันอยู่คนละโลกกันเลยนะมึงกูว่าปล่อยให้มันอยู่โลกของมันไปเถอะแม่งมาอยู่กับพวกเราไม่ไหวหรอกอีกครั้ง Come on, soundtrack. ที่แรกตั้งแต่เริ่มกี่ครั้งที่มองเธอใกล้ๆเธอดูมันไกลออกไป So you're just sitting in the forest somewhere crying? ทำได้เพียงเก็บเธอไว้ตรงนั้นต้องซ่อนลึกแห่งความฝัน จะวิ่งออกมาเพราะรู้ว่าเธอไม่ต้องการฉันก็เลยต้องถอยมา Okay, but I need some context as to what this situation is with the two of them. Like, how did this come to be exactly? I hate it here. I hate it here. I hate it here. I mean, I guess technically we don't know for certain that Leo is dead because they did not show us a body yet. All they showed us was a gun pointing in his general direction and her pulling the trigger. But she very easily could have been like, no, I can't do this, and pull the trigger behind him. And then her and Ta could have like run off, or she might have talked some magic into him, and you know. So I don't know for certain that Leo is dead. I'm hoping that he's not, but he very well could be, and I'm just mentally preparing myself for that. But like, I don't want him to be dead because he was just sweet. Why are all the sweet, good
nice people in this series getting killed off left and right. First, my sweet little blondie boy got killed off first episode, and now my sweet little Leo potentially getting killed off now. I'm just like, baby, he was just a good big brother. He had morals. He wasn't going to let people, break the law under his nose. He couldn't be bought. He was just a good, upstanding person with morals who just wanted the best for his baby brother, the only person he had left in this world. And now shenanigans happen and he might be dead, and I'm sad. I want him to be dead. Piss me off, this damn show. But yeah, so Shin is out here just roaming the forest now because he got his feelings hurt. It's unfortunate, but I know what it's like to have a crush on somebody and, feel like you have some sort of connection with them, and then find out firsthand that that's not quite the case. And we don't know that they don't have a connection. They very well could have some sort of underlying connection. There might be some room for them to do some stuff in future because, we're only 4 episodes in. But I know that feeling, that devastating feeling of having that, perfect little fantasy life you built in your head just kind of come crumbling, just falling down in front of your face, because it's like, oh god, it sucks, it hurts. So I get why my sweet little boy had to run away and just be by himself and be all up in his fields, but he picked a terrible time to do it. And like, girl, you didn't hear all the gunshots and this, that, the other, the car packing up and driving. You didn't hear nothing. What part of the forest did you go? I mean, I'm sure it's a pretty big forest, so you probably could have wandered off anywhere, but still, like, baby, you picked a terrible time to do this. Obviously, I know you don't want to be there while they're doing the do, and you probably don't want to be near them right now, but like, just going away and being gone all damn night, like, girl, you picked a terrible time for this. So Mew and Neo driving off, like, oh, do you see him? Can you see him? I can't see anything in this night. I'm like, girl, y'all ain't gonna find him. I don't know how we're gonna get this little trio back together in the future episodes. I'm assuming we will, but like, you're not gonna find him like that because his ass still just sitting in the forest. He was like 5 feet away from y'all, and y'all done drove off. He's just sitting in the forest crying somewhere, doing his Disney princess, having his Disney princess cry moment, and it's like, oh, my poor baby. Yes, I'm sad to see Leo potentially die. I was fine seeing his co-worker guy meet his end, because he was a dick, and I didn't care for him, even though he was attractive. Still didn't care for him. But yeah, we keep getting these flashbacks of Neo and Shin because they had some pre-existing something, connection, friendship, whatever it was beforehand, but they still haven't told me how this came to be. All they keep saying is, yeah, we were friends, we're just friends, blah blah blah. And I'm like, but how did this come to be? How did you end up being friends with him and sleeping with his stepmama and all this other stuff? Like, how did all of this come to be? There's too many holes right now, and I need somebody to fill these holes. Yes, while you're wearing the crop top. But it's like, I just make it make sense. Give me details, but they're giving me like little splashes of details. That's what they're doing in this series, and I like it. They give me as much information as I need to know without giving me everything. And again, with Mew, there's some connection with her and this Boss John guy, because she recognized the name very, very quickly. He's like, does he own hotels? And he's like, oh, do you know him? Nope, I've just heard of him. And it's like, that look she had in her face, she knows something. She's met him, she's encountered him in some way, shape, or form. She's had a very troubled past. She's had a very troubled past, and it's unfortunate some of the things that she's had to go through. But yet again, giving us just some slight little details, slight little foreshadowing for whatever is going to happen whenever this Boss John comes into the picture.
Yeah, so we'll see if, well, I'm assuming the trio is going to have to get back together before we start meeting up with Boss John and talking about taking down his daddy and all this other kind of stuff. So we got to get the trio back together. Assuming that happens, the flash drive will still be intact, because again, they just keep whipping this thing around all over the damn place, holding it over campfires, dipping it in cups of water, you know, flinging it around all over the damn place. I'm like, can y'all, first, if you're not gonna put the flash drive like away in like a safe place, can y'all at least like put the fucking cover on it? Or like, I think it was one of those that like flips around into the cover. Can we flip it around into the cover or something? Because y'all just got it dangling out here in the open, got all kinds of dust and dirt particles flying up into the microchips in there, and you're gonna ruin the fucking flash drive. The flash drive's not gonna be any use to you at this point, because you got all kinds of dirt and soot and water and all kinds of crap all up in there. So the mechanics aren't just, they're not gonna work no more. So can you please cover the fucking flash drive, put it somewhere safe, and let's make a copy of it, because heaven only knows what shenanigans are gonna happen, and someone's probably gonna take this flash drive at some point in time. Yes, so potentially at some point we'll get them back together. We'll approach this Boss John guy, and he'll be the person to leverage something, maybe, or maybe he won't. Maybe he'll get whatever flash drive and try to kill the three of them, because like, I don't fucking care about y'all. But if this gets my enemy out of the way, hell, I'll get my enemy out of the way. You know, whatever. It's just the world we live in. It was a nice conversation between Mai and her in the hotel room. And again, just further character development and just showing the humanity behind the situation that they're in. Like, yes, he's an assassin, and we are hunting down these people so we can kill them and avenge the death of my friend and whatnot. But, you know, at the end of the day, that was, you know, one of his best friends, and that was the man she loved. And it's just, they're not just assassins, they're not just the bad guys here, they're not just our antagonists trying to kill our protagonists in this series. Like, they're actual human beings with complex stories and whatnot, and it was nice, you know, character development that happened there. I don't like that Tur was there in the end. Like, okay, you want to be part of this world? You want to know what his world was like? Why don't you kill him? I'm like, no, she's seen enough. She don't have to kill him. He didn't do anything to her. He didn't do nothing to her. She's sitting here trying to talk some sense into him and, you know, be polite, this, that, the other. He didn't do nothing to her. He's not the one she's after. So no, don't try and turn her and corrupt her by making her have to. I don't like that. I don't like that. But again, we don't know if she actually did kill him, because we didn't see the body. So we'll have to wait and see what comes of that. What else? Is there anything else that I missed? I think those were the big points. So our trio is currently separated. Leo is potentially dead, which makes me sad. We had lots of shirtlessness, which made me happy. Lots of great fitting jeans and just shorts and pants in general, which also made me happy. And yeah, so all in all, and we had fantastic soundtrack. And we had sexy time between Mew and Neo. So yeah, all in all, it was a great episode, and I'm excited to see where the next episode takes us. So I hope you guys enjoyed this reaction. If you did, don't forget to like, comment, subscribe, share, turn on notifications so you'll be notified when all of my shenanigans get posted. If there's anything else you'd like me to react to, be sure to leave it down in the comments. I'll get to it as soon as I possibly can. If you'd like to support the channel in other ways, you're more than welcome to join us over on Patreon. You don't have to, but you're more than welcome to if you want to. And I'll see you guys in my next video. Love ya. And before you guys go, a shout out to my amazing patrons. I can't begin to express how thankful I am for your support. And if you guys would like to join us over on Patreon, the link is down in the description. I love you guys.